ndetse bane kuko umugore w'inshoreke yose yazanwa n'umugore we. Ubundi Yakobo n'Imana yamuretse ngo uje kumutunganya. Ubundi Yakobo n'Imana yamutunganirije kwa sebukwe Labani. Murazi ko byarangiye aniganye n'umumarayika agahindurirwa izina. Nawe uyu mwanya nutanigana mu mutima wawe uhindurirwa amateka. Ikirere kibi ikibiduteza ni byinshi cyane. Ubuzima tubayemo kuri iyi si ibiduhuza n'ikirere kibi ni byinshi cyane. Ibigwanira mu buzima bwacu ni byinshi cyane. Ibigwanira mu marangamutima yacu ni byinshi cyane. Yakobo yagumye yizigiye Imana naho yarenganirijwe muri ako karere yahungiyemo gushikaho Imana imutoranya. Mubwibwe bw'abo ko uwo muvumo wakurikiye n'umuhungu we Yosefu, ariko n'Imana yari yarabigenye. Aribwa na bene wabo, muka Potifara aramurya aramuremera ikinyoma, arafungwa. Ubundi Yosefu yarishwe ntiyapfa. Gutakaza ikanzu muri Isirayeli n'ikindi kintu, gutakaza umuryango muri Isirayeli n'ikindi kintu. Ariko wowe wumva ko ikirere cyawe kibi cyugawe nuko watakaje uwo wakunda, watakaje uwo ufitiye icyizere, watakaje uw'amarangamutima yawe waraganira nawe kumva uraryohe, watakaje utaruzi ko utakaza kiretse umuto wawe n'urupfu. More ikintu tudatakaza n'Imana gusa. Bisigaye byose tubishaka tutabishaka dushobora gutandukana nabyo. Ariko yaba Yakobo yaba Yosefu bose byarangiye kubw'amaso y'abantu. Hari ibihe babayemo kibazo tuwe Imana yaramuhebye yaramuvumye, ubwabo birangira bagaragaye nk'intwari z'Imana. None rero muze twuguruze ikirere cyiza ku buzima bwacu, duhabwe iri sezerano ry'uko Imana ije kutugarura idukure mu bunyage twari twaragiye. Kuko ngo naho twangajwe, naho tugifise amadeni, naho tukicitwa bangu, naho tukigwaragurika, naho tugifunzwe, naho tukiri ku musego, Imana ngo ntiyaduhebye. Tubayeho nabi muga turabaye. Umwuka w'abazima n'ubutunzi budasanzwe. Umukama yagumye atubera ingoro mu bihugu byose twagiye, muri ya minaniro, muri bya bibanza bisuzuguritse, muri ya mibabaro, muri ka gacinyizo. Ngo none rero uvuga uti nguko uko Umukama Imana ivuze, nzobatororokanya ndabakure mu mahanga, ndabegeranirize hamwe, ndabakure mu bihugu mwashwiragiriyemo, hanyuma ndabaha igihugu cy'Isirayeli. Ni nk'uko Umukama yoguha ikibanza cy'impinduka, ikibanza cyo kunezererwamo, ikibanza cyo gutabarirwamo, ikibanza cyo gutetururirwamo. Ngo bazoheza bajeyo bakureho ibintu by'ubuyobe byacu byose n'amashano yacu yose. None rero turagarutse iwacu mu gakiza, turagarutse iwacu mu mutima mwiza, turagarutse iwacu mu ngeso nziza, turagarutse iwacu mu bugwaneza, turagarutse iwacu mu kwihanganiranira, turagarutse iwacu mu kunga ubumwe tubwungisha amahoro y'umutima, turagarutse iwacu mu kunga ubumwe tubwungisha amahoro y'umutima, turagarutse iwacu mu kunga ubumwe tubwungisha amahoro y'umutima, turagarutse iwacu iyo tubyara tugaheka, turagarutse iwacu iyo dusaba tugahabwa, turagarutse iwacu iyo tudodora tukumvirwa, turagarutse iwacu.
meza ndabaha umutima umwe shire mwebwe umuzirikanye mushasha. Aniho tugiye gusengera mu mwanya mutoya. Nzokura muri bo umutima w'urutare meze ndabaha umutima w'ubuntu. Amen. Kugira ngo bakurikize imigenzo yanje, bazigame ingingo zanje kandi bazirangure. Bazoba igihugu canje nanje mbimana.